think I've had enough. I might get a little drunk. I say what's on my mind. I might do a little time. 'Cause all of my kindness is taken for weakness. Now I'm 4 or 5 seconds from wildin', and we got 3 more days till Friday. I'm just trying to make it back home by Monday morning. I swear I wish somebody would tell me, ooh, that's all I want. Si miramos los últimos 36 años de historia de la democracia de España, yo creo, para todos los socialistas de corazón, da igual que tengáis el carnet o no tengáis el carnet, si miramos a esos últimos 36 años de historia, habrá que reconocer que lo mejor que le ha pasado en este país siempre ha venido de la mano del Partido Socialista Obrero. Siempre ha venido de la mano. How could I be so reckless?